Yung ka guys, tiga-ulan guys. Ulan naman po. Halit naman ulan guys. Nag-ulan. Ulan. Ulan na. Lalo may silinganan kita. May silinganan guys. May silinganan. Basa dito guys. Kaya kinasilinganan sa dudong nila guys. Ang dudong nila main guys. Yang niya silinganan dito guys. Dudong main. Silo sa tayo guys. Yung ulan guys. Yung gani na ang si dudong dito guys. Payag-payag. Kasulungan yan, wala pa, basa pa guys. Ulan guys, oh. Ulan. Hindi ka kabalik ani guys. Hindi ka mabalik ani guys. Lunis at mabalik ani guys. Domingo man guys. Lunis at katiwas ani. Hindi ka kabalik ani kay ulan man. Ulan, oh. Kasi ulan, oh. Umulan guys. Marami na isilukin na ito mo. Silungan ng dudong. Dumain. Wala pa guys. Likid yung dagan pa guys. Layo kayo kung ano. Balay ng papa. Layo pa. Marami kayo silungan ng dudong. Tambang dagan din guys. Silungan ng dudong guys. Marami kayo silungan ng dudong guys. Ulan guys, oh. Huwag kita dari guys, ulan man. Huwag tak, huwag kita ulan. Duyan din guys, duyan kita tayo na meron guys. Duyan na no. Duyan tayo na meron. Dugat gini undang ulan na guys, bagong kayo guys. Duyan lang tani guys, kay ulan man. Okay guys, hindi po watching guys. Duyan sa kanila guys. Huwag ako guys. Duyan ko.